Śmierć to ów giętki konkurent, który zdobywa nas w końcu. Ukradkowe zaloty, najpierw sprowadzający do niejasnych aluzji, insynuacji mętnych. Lecz wreszcie z fanfarami, w powozie w pół rozciętym, zabiera nas triumfalnie przed ołtarz wiary nieznanej. I na łono rodziny, czułej jak chłód porcelany. Do nieba idę. Nie wiem na kiedy. Nie pytajcie, proszę was, kędy. Nawet bym nie wiedziała, jak odpowiedzieć bez błędu. Idę do nieba. Jakie to mętne. A jednak tego dokonać trzeba. Jak powrotu na wieczór trzód do owczarni otwartych wrót. Może idziesz tam i ty też? Kto wie? Gdybyś więc dotarł pierwszy, zarezerwuj dla mnie miejsce, tuż blisko obok mych utraconych. Z szat najmniejsza i najmniejsza korona najlepiej dogodzą mi, drodzy moi. Bo czyż się dobiera strojów, kiedy się wraca do domu? Całe szczęście, że nie dowierzam, bo oddech by wnet w piersi mi stanął. A rada bym, rada szczerze, jeszcze tę ziemię dobrze pooglądać nieznaną. Szczęściem oni na pewno wierzyli, ci, których nie mogę odnaleźć od tej wzniosłej jesiennej chwili, kiedy się pod darń przede mną schowali. Ta krzątanina w domu, rankiem po śmierci, to na ziemi zwyczajem nakazane zajęcie. To wymiatanie serca i odkładanie miłości, z której nie będziemy korzystać aż do wieczności.